An evening walking tour of Benidorm Old Town, starting at Pontiac Beach, heading along the walkway and into the Old Town. No commentary, just what's going on. Vosotros llevabais ya una. Es de Corea. Ten cuidado, ¿vale? Es con una pierna y otra, no con las dos espásticas, ¿eh? Je suis gentil, venez me faire un câlin. Léo? El río Nilo. No, después soy interactivo. Y a mí eso me da pena, por eso dejo que jueguen. Es que comparten el chupete. Pero nosotros no le dejamos. Pero ¿y qué hace? Le quita el chupete de la boca a mi niño y se lo vuelve a poner. Pues yo pensé que hoy yo. Tiene arriba...
En la fiesta. Yo la llamo Inmaculada. ¿Inmaculada?
Tapas corner. Al 100, 300, 800. No hay mucha gente, cariño. No hay mucha gente. Come pizza o... ¿Qué ha hecho? Vuelto a hacer. Hey, duck roll.
Qualche buona. Por ahí. Levant beachfront. Did you see the ones with the flamingos on? Yes, short flamingo shorts. Pero que me acaba.
Por aquí. Muchos ventiladores, ya le están viendo con Y esto sí no había hasta en mi vida. The castle viewpoint. Hasta ese edificio y luego tiene un culo que hasta
Arsenal, esto es el Arsenal. ¿Qué se puede hacer? ¿A charrar? Big props on the table.
Tapas alley. Vamos para allá, vamos para allá. La educación.
Cuchillo. Då ser det ut som det hade kunnat regna här där det är rent. Pero es que una cosa, yo veo una bolsa con que sea así. Y cuatro. Todas.
Ahí se va.